Tshebeletso e ratwang. Lesedi FM. Ntho e teng eo ke kopang ho Jehova, eo ke ratang ho e bona, e hobane ke dule ka tlung ya Jehova ka ditshiu tsohle tsa bophelo ba ka, ke tle ke bohe bokgabane ba Jehova, ke lekodisisise tempele ya hae, hobane o tla mpata tabernakeleng ya hae ka matsatsi a mabe, a nkamohele tshireletsong tenteng ya hae. Toeteng eo ke kopang ho Jehova, eo ke ratang ho e bona, ke hobane ke dule ka tlung ya Jehova ka ditshiu tsohle tsa bophelo ba ka, ke tle ke bohe bokgabane ba Jehova, ke lekodisise tempele ya hae, bane o tla mpata tabernakeleng ya hae ka matsatsi a mabe, a nkamohele tshireletsong ya tente ya hae. A mphamise hodima lefika. Dumela momamedi wa tshebeletso ya Lesedi ya o dumedisang bosiung bona, ke Tsholo Leokaoke. Modimo a mphahamise hodima lefika. Nana o ke la Thoriso, tshebeletso ke Lesedi FM, nna le wena re horeng ya 12. Dumela ngwaneso, ya re hlophiseditse mmino ka jeno ke Finele Sefatsa DJ Finzo, re a leboha ngwaneso, modimo a kgotso a o etse hantle. Ke lebile matshoko mahloko ka lenaneo la ditswere tshebeletsong ya Lesedi. Momamedi re se ke le teng, ke o tshwaretse ditaba tse monate sontaheng sena lenaneong la Thoriso. Ke a tshepa no keteka ka jeno hlengwaneso, ke a tshepa dintho tsa di utsamaetse hantle. Haeba no keteka ka jeno hletse ba hore no keteka le mohlanka wa modimo, motlotsuwa wa modimo, Bishop Moratei Sekete. Ke a tshepa ntate hle dintho tsa di tsamaile hantle ka jeno tsatsi la hao la tlhaho, tsatsi la hao la tswalo. Modimo wa pese ntate, a o fe bohlale, a o fe matla, a o fe phunyeletso. Wena nenga keteka ka jeno hle, modimo wa kgotso, modimo wa phunyeletso, modimo wa mehauhelo, a o hauhele, a o etse ka hore le ka hore. Ke le bapalla pina ena ba neng ba hola ka jeno hle ya teboho. Modimo a kontsware metsotso ke 22 ka mora hora ya 22 ya letsatsi lena leo re leng ho lona la Sontaha. Hona le taba tseo re tlong ho bua ka tsona metsotsong e 30 ka mora hora ena ya 10 momamedi. Ha motho e mong le e mong a batla ho tseba ka ntho e nngwe ya itseng bophelong, motho eno o nka boikarabelo ba hore wa e batla, wa e batlisisa, a be a e fumane. Haeba mohlomong o sa tsebe ka ntho e nngwe ya itseng, o tla botsa batho. Matsatsing ana ba re etsa research,
o tla etsa dipatlisiso o e batle ntho eno o ithute yona itere ha o nka qeto re o tsamaya le yona kapa ha o tsamaye le yona o bo ithutile yona o e tseba hore hantle ke eng o na le mo re yang teng metsotsong e 30 ka mora hora ya 10 o etsa bonnete ba hore nthwena wa e tseba o e shebe o e shebisise e lekole o e pote ka mona o e pote ka mona e kutlwe motho mong a re qalong mane moo le qalang ditaba teng le motho o sa kgathalle hore na le bua ka eng o the taba e hona mono moo le qalang ditaba teng o the ha le ka la e fosa mono le e fositse ha le nepile le nepile jwalo ho thwe ha o buisana le motho ka ditaba o beha ditaba o se ka bua leshano e le hore motho yona ha kena nthong ena a ba tseba hore e teng ke nnete kapa ha se nnete e tle re ha dumellana le wena a kena ho yona e tle re ha e moka ka pele mana ba re fela ke ile ka hlalosetswa hore tshena e tsamaya tjena ke kene ka thato ya ka ke sa qobellwa re etsa hore o tle o seke wa lla ka motho e mong hosane wa chamkhukhu helele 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 Mabedi ke qeta hore ho wena hona jwale haeba hona le ntho batlang ho ithuta ka yona kapa ho ithuta yona o etsa dipatlisiso ka nthwena haeba hona le motho o batlang ho ithuta ka yena o tla etsa dipatlisiso o mo google o shebe hore na o hlahetse kae o dilemo di kae shebe bophelo ba hae qalong hore na o qadile jwang o na le motho enwa hana e motho enwa ha o qeta o tla nka qeto a ro tsamaya le motho eno kapa tjhe tlanka le dithuto tsa hae kapa ha ona ho nka dithuto tsa hae ba re bontate ba tsebang dikoloi pele a reka koloi o batlisisa pele ka koloi ena le fatshe le morekisi wa dikoloi a mmotsa re ntate koloi ena ka dikilometera tse 100 e nka dilitara tse kae tsa petrole kapa tsa diesel ebe digere tsa koloi ena tse yang pele di 4 di 5 kapa di 6 na ba tla e sheba ba e bule ba e shebe engine ba bule ka buting ba shebe mabidi aba shebe le mmala wa koloi hore na mmala ona wa o rata kapa ha o rate na ebe bana ba sebetsang garageng ba rekisang dikoloi ba tla re ntate nka senotolo ke sena kapa wena mme o ko ututse koloi ena o ko e mano ko khutle o utlwe hore na e o tsamaela jwang tlatsa o tle metjhing e mmedi e meraro o khutle
o fihle o e be mona o shebe hore na seyalemoya sa teng se matla ho lo kae le dipikara ntho tse jwalo. Ha o se o ikgotsofaditse o nke qeto hore ke a e reka kapa ha ke e reke. Ha o e rekile o e rekile. O ke yang teng ke mona momamedi. Re tlo ya lentsweng la Modimo momamedi e motle. Bibele ya ka ke e bala re tshimolohong. Lentswe le ne le le teng mme lentswe e le Modimo. Hona ho bolela hore Bibele ena eo re e balang ke lentswe la Modimo. Kale Modimo yenwa ke mang? Bibele ya ka ke bala re ke rabo sa feleng ke morena wa kgotso. Pele o kena ho Modimo yena o shebe hore na Modimo yena o sebetsa jwang ha kena pelong ya hao mo utlwisise. Ba bang ha ba mo hlalosa ba re ke Modimo ya phahameng. Ke mang Modimo yenwa? Ke Modimo ya nang le kgotso. Modimo yenwa ke lerato yena ka boyena. O sebetsa jwang Modimo yenwa? Modimo yenwa ke Modimo ya tshireletsang. Modimo yenwa o fana ka tshwarelo. Dintho di teng ho Modimo yenwa. Ha hona letho le pateileng ho Modimo yenwa. O keke wa etsa ntho o ipatile o bore motho ana o bona ho ka nna ho etsala hore motho a se ke a o bona. Empa Modimo yenwa yena wa o bona. Amidst Most High, Barake Almighty, Modimo yenwa wa halalela, o lerato. Re nke ke fane ka mabaka a mane hore hobaneng Modimo yenwa. Pele ke ya lentswe la Modimo nke kere mabaka a mane hobaneng ha re re Modimo yenwa. Kaya pele o na le morero ka wena, mme morero wa Modimo ka wena ke morero o motle. Modimo yenwa. Number 2, Modimo yenwa o na le lerato. Bibele ya ka ke bala re le ha kgalefo ya Modimo e ka ya tota, e tingwa ke lerato. Modimo yenwa ke mang? Modimo yenwa ke utlwa motho e mong a re ke flaga ya rona. Modimo yenwa o fana ka tshireletso. Kaya bone hobaneng Modimo yenwa ke Modimo ya nang le phodiso. Wa fodisa Modimo yenwa. Momamedi ha re ye lentsweng la Modimo. Besaleme ki ya 23.
verse number 6. Ruri le hlohonolo le mohau di ntse di ntatela ka ditshiu tsohle tsa ho phela ha ka, mme ke tla nne ke hlole ka tlung ya Jehova ka mehla. Ruri le hlohonolo le mohau di tla nne di ntatele ka ditshiu tsohle tsa ho phela ha ka, nna ke tla nne ke hlole ka tlung ya Jehova ka mehla. Ruri ka nnete Modimo enwa o tshwere lehlohonolo bakeng sa bophelo ba hao, o tshwere mohau. Ke kopa o mo utlwisise Modimo enwa, o tshwere lehlohonolo, o tshwaretse mohau. Ha o tswa o phetha mabaka ke lehlohonolo le tla nne le o latele ka ditshiu tsohle tsa ho phela ha hao. Ha o ya mosebetsing ka mora hao ho na le lehlohonolo le mohau. Ha o ilo kopa mosebetsi ntho tse pedi tseo di o setse morao. He Modimo eno o tshwaretse lehlohonolo, o tshwaretse mohau. Tsamaya fela ngwaneso, o tshwaretse lehlohonolo le teng ka mora hao, mohau teng ka mora hao. Ruri lehlohonolo le mohau ka nnete ya o hlapanyetsa. Lehlohonolo le mohau di tla nne di o latele. Modimo ena o tshwaretse package. Le ha o kula ngwaneso, lehlohonolo le mohau di teng bophelong ba hao. Modimo ena ke habile lehodimo hobane ha ke tsamaye ke le mong. A ko mo utlwa Modimo ena hore na o sebetsa jwang. Ha tsamaya le mong ke vila ka zure ke habile lehodimo. Tseleng mona ha ke na bodutu hobane lehlohonolo le mohau di ntse di ntatela. Ha tswa ngwana wa hao wa ye sekolong, hle ngwaneso se ke wa lebala hore lehlohonolo le mohau wa Modimo di tla nne di mo latele. O mo tsebe Modimo ena, o mo utlwisise hore na o sebetsa jwang, o tshwere package. Ebile o fa garanti ya hore lehlohonolo lona le mohau di tla o latela. Wa o hlapanyetsa. Ho na le moo Bebele e reng Modimo o hlapanya ka yena. Ye kutlwe motho a re ke wa tlanya thupa le lefatshe ke a hlapanya. Empa Modimo yena hore nna ke hlapanya ka nna. Ai! Momamedi Modimo yena o hlapanya ka yena. Ke kopa ke mpe ke bale hle o se wa re ke ingwalla Bebele le nyaka. Buka ke a Baheberu kgaolo ke a botshelela temana ke a 13. Baheberu kgaolo ke a botshelela temana ke a 13. Hobane Modimo mohlang o neng o etsetsa Abrahama pallo. Ka hobane ho no se e mong ya o fetisisang eo a neng a ka hlapanya ka yena.
o hlapantse ka ona o itse. Utlwa verse 14 e re ruri ke tla o hlohonolofatsa, ke be ke o hlohonolofatse. Ke a e pheta, ruri ke tla o hlohonolofatsa, ke be ke o hlohonolofatse. Ke tla o atisa, ke be ke o atise. Modimo yena o hlapanya ka yena, ha hlapanye ka mang kapa mang. Ruri le hlohonolo le mohau. Ke mona o 086 0003084 086 0003084. Obane modimo mohlang o neng o etsetsa Abrahama pallo, ka hobane ho ne o se e mong ya o fetisisang, eo a neng a ka hlapanya ka yena, o hlapantse ka ona o itse. Ruri ke tla o hlohonolofatsa, ke be ke o hlohonolofatse. Ke tla o atisa, ke be ke o atise. Hai! Lenaneo ke la Thoriso, tshebeletso ke yona mantlha Lesedi FM, metsotso ke 12. Pele re fihla o reng ya 11 086 0003084. 086 0003084.
re ke bine moya ntho re etsa mona ke o binela Jehova fela ena pina ke a didi o re ke bine moya pelo mono ke o bapaletse Paul K a re se teng sedi a bo nonyane a re ke bohloko mono bina ka ditlhekefetso tsena tse etsalang ho basadi le bana bona ha o ka tseba modimo o mamedi tharollo e lentsweng la modimo karabo e moo e motsotso ka morago ra ya 10 ka tshebeletso ke ya Lesedi FM lenaneo ke la Thoriso le na le ntseng o le mametse hona jwale motle wa tshebeletso ya Lesedi FM ke o ba letse Psalm ya 23 temaneng ya botshelela e reng ruri le hlogonolo le mohao dintse dintatela ka ditshu tsohle tsa o phela hwa ka ha e le nna ke tla nne ke hlole ka tlung ya Jehova ka mehla Ona le mo Bibele reng ha ke bala re kena ka tlu mamedi ntlo e etseditse re e tle e o tshireletse ha e le bosiu batho ba bangata ba kena ka matlu ha e le nna ke tla nne ke hlole ka tlung ya Jehova ka mehla modimo yenwa wa rona momamedi ke modimo ya boulelang ka rona ke ka ho wa reng ruri le hlohonolo le mohao ditlanne di o latele ka ditshu tsohle tsa o phela ha hao o hana le ha motho a robetse modimo ntse etsa mosebetsi wa hore lehlohonolo la ka le mohau wa ka ha di be teng mothong enwa re ke tla ke ntshe lentsweng la modimo tabeng eo ke buang ka yena hore le ha motho a robetse mosebetsi wa modimo ona o ntse o tswela pele wa tshireletso o robetse ngwaneso go na le a o shebileng go na le a o katileng e re boimantswe yana tshebeletsong ya Lesedi FM hore ho robala ke tlholeho empa ho tsoha ke mohao ke kopa nna le wena re epe Psalmeng ya 34 ke buile hore le ha o robetse ngwaneso modimo yena o ntse a le teng Psalm ya 34 temana ke ya bosupa utlwa Bibele ha re bala hore na e re metsotso ke mehlano mamedi hantle botsekeng ya ka morago ra ya 11 re na le bothata wa mehala o tlo ntshwarele mo mamedi
la Jehova le lara pela ba mo tshabang le a ba boloka ngwaneso le ha o robetse ha fela o mo tshaba lenyoloi la Jehova le lara pela ba mo tshabang mme le tla o boloka modimo enwa ke modimo wa poloko modimo enwa ke modimo wa nama yohle mo mamedi lentswe lena ho lara o tsebe ha o larile ha o batloetsa phoso le ha e le nyane le a lara lenyoloi la Jehova pela ba tshaba modimo ke tla nne ke hlole ka tlung ya Jehova ka mehla ke utlwa pina e nngwe e reng ha le phirimile o nne ha boroko ke lala ke motshepile lenyoloi la Jehova le lara pela ba mo tshabang Gare mehala ya rona e tla ntumela gare tla ntumela ke o kopa o robe haufi le morena se dintho tsa o di o lokele haufi le morena na pina ke a tshepiso mpote haufi le morena mabedi metsotso ke na dula hantle e le shome botsekeng ka mora hora ya le shome le motsomong tshebeletso ke le Lesedi FM le nana o ke Thoriso Tshebeletso e ratwang Lesedi FM mabedi ke bone ka re mehalaka ya panya kwano hle ke mona 086 0003084 fela ha inke nako e kalo o letse ke bona rena re ke re utlwa rena be nna le wena re tla utlwana na ke mona 086 0003084 re nke ke utlwa mabedi ka re gona le ntwe e tla etsahala mona ka rona le ntwe e tla etsala mamedi dumela ntate Tsholo le ka re phetse mohlomphe wa ka le ka ntate re ntate wa ntate a re lebo mohau wa Jehova a sa re bukile ntate wa ka ho bima ntate Tsholo ka ho lena lefatshe re a imelwa lefatshe di fetohile ntate Tsholo bana ba jwa ke dintja monena wa ka bo thuse Jehova ra ho lena modimo wa ka dithunya di ka bana ba batho ipotse ka motswang ha isa sethunya Jehova mama le do maphelo ntate Tsholo ringe ntate wa ntate ke ha go itse o ntate ka maphelo a batho ha ka re futsireletso South Africa iapuka South Africa ina shehile lefatshe le fetohile Jehova e se le nako na ntate modimo wona le botse ka nako tsohle Jehova ntate Tsholo Jehova le bokine o thata ntate wa ka ke a leboha mohlomphe wa Lesedi dumela re phetse ntate le ka ntate Isithatha lefatshe ntate anta gomane ntate ke bua le mango ka ntate le tlhono lo nkuka ya blomo ke a leboha ntate nkuka Lesedi dumela a botse le kae re teng ntate le ka go robala ke tlholego go tsoga ke moa o sa leboga matsoa botlhokwa ntate Tsholo ke lebile wise man Lesedi FM dumela ntate Tsholo le kae re phetse morena ka le ka ke seno mputse tsana re itse ntate Tsholo ntate ka mo nna ke bona ke le mputse modimo ntse tse sala lefatsheng ntate Tsholo
ke bohloko ka ngwana jiweng ke ntja ya mosha ntate Tsholo go ka le mme a bolaya bana ka ha mora ba bolaya ba qeta bana ba bana kaofela ntate Tsholo modimo wa tametse re a timelong ya lefatshe ntate Tsholo re tsile le ka pa ke ne ke kopa pina ya Universal Catechism lona ba emeng Libopong ke a leboha mme thank you ntate Universal Catechism ke a leboha hele mona modimo a re thusitse mehala e sebetsa mamedi dumela ntate Tsholo ntate wa ntate wa ka mantswe a matla ntate ka mehlale ka matla ke leboha modimo ka wena mo a sireletse lefatsheng lena la rona ntate amen ntate ke lebile hle mhlomphe wa ka lesedi dumela Tsholo ntate o ke ditone ka mona ka Tlenheze ntate Tsholo mohlomphe wa mantswe a mphamisa ntate Tsholo mantswe a tlang esaleng ya mashume a mararo ntate Tsholo wa tla mphamisa ntate Tsholo wa tla mphamisa wa tla mpha bophelo modimo wa phela ntate Tsholo ha re le boehle ntate modimo wa phela mohlomphe wa ka ke lebile boiki ke le bona ntate Tsholo khotso mohlomphe wa ka lesedi dumela ntate Tsholo kae re phetse mmele kae re teng bua le matshana ka mogoke ka mona ka foweisi ao ntate yang kutlwisa bohloko halla re ya kae South Africa ao modimo phamisa letsola hao le matla o ko theoele ka hare ho lefatshe modimo o loka o tlo lokisa moo senyehileng dikgapha tsa ntate ha se di tswa utlwile bohloko le nna ke a leboha ntate Tsholo mme ke a leboha thank you ntate mabedi re utlwile ka bothata bo hlaileng ka Henemane tabena itse ke utlwa motshearenyana ha ke nyoloa Gauteng ke tla kwano nna fela jolo ka wena ke ile ka re modimo jwale ho etsahala jwang tse pedi ke bolaile ngwana motho ya dilemo tse 3 sa tswa boloka e mong bekeng e fetileng ka la bohlano ke dintja tsena tsa di-pitbull jwale ha o le tjena momamedi wa ipotsa hore na ha o tshedisa o reng momamedi nthwena ya bohloko ya dintja tsena tsa di-pitbull tse bolayang bana re kopa modimo a re thuse wa ipotsa hore na ha o bua le lelapa leno o tlo reng ha o re wa ba tshedisa ngwaneno a o na sa le monyane haholo a ena di dilemo tse 3 batswadi ba hae ba ne ba lebelletse ditaba tse ngata ho yena empa kajeno lesea ha le sa phela mabedi ke kopa nke ke ba le bebele hanyane fela
bukeng ya Jobo kgaolo ke ya 14 temana ke ya bosupa hene mane mo ha ona letho le o nna ke leng tsholo le o nka ka le buang le fela lo hore ke lenke ke le ashare ke le shebise ho modimo ke le kenye ka tlung ya modimo bani ho modimo mono hona le sediba seo matla sona e leng bophelo buka ke ya Jobo kgaolo ke ya 14 temana ke ya bosupa Gorna ha sena se hlaetse lelapa lena tshepo e sale teng na ya rapela bosiung bona hle momamedi wena ya utlileng bohloko henemane ke lefatshe kaofela le utlile bohloko ka taba ena ha ona letho le o nanga ka le bua ntle le hore fela ke le fe tshepo ya modimo ha ke bala bebele re hobane tshepo e teng bakeng sa sefate le ha se ka rengwa se ka boela sa mela ha se lese ho hlomela le ha motso wa sona o ka tsofala mobung mekutu ya sona e ka shwela leroleng ha se utlwa metsi se tla tsoha se hlomele se medise makala jwalo ka setlama se setjha ha se utlwa metsi se tla tsoha se tla hlomela se tla medisa makala ebe setlama se setjha hene mane mo Jobo itse ha le bothateng ya ba o ya thotobolong o ikgwabitla ka lengeta ya kopa hene mane mono hle ba hlaetsweng ke bothata bona hore ha re ikgwabitleng ka thapelo ha re tshelwe ka metsi e leng lentswe la modimo bane nnete ya sala tshepo e sale teng le ha e le mona sefate se ile sa rengwa le ha e le mona motso wa sona o ile wa tsofala mobung modimo wa kgotso a be le lelapa leo modimo wa mehauhelo la bo sa feleng morena wa kgotso modimo wa ka lebitso la morena Jesu bosiung bona ke re ke kopa o tsose meya ye wileng lelapeng leo morena Jesu haeba hona le taba eo neng o e etsa hona jwale ke kopa
hore o shebe lelapa lena le nang le bothata henemane bane re a tseba ho wena mona hore se teng sediba ke a kopa hore o ko ba etse ka mohao e ba le bona o tlanka nakonyana empa wena modimo ke a o tseba bona le mo o ileng wa re ke o fumane o sudubane mading a hao ka re ho wena phela o tla le phedisa lapa lena ena pina ke a morwesi modimo re boka wena pele o mono ebile doni a re matla sona ke bophelo Babedi metsotso ke mashome a mabedi a metso e mehlano pele re fihla ho reng ya leshome le metso e mmedi bohloko tabeng e etsahetseng ka Henemane tabeng ena jwale ho bonahala e etsahala beke le beke ke fane ka lengolo la ho qetela la matshediso bosiung bona o ntshwarele mmabedi lenaneo ha le a tsamaya ile la fetwa ka mora hora ena ya leshome le motso mong ntse ke itse ke tla e bua tabena ba mmabedi ya ba o sa kena ho yona re o utlwisisa ngwaneso dipelo di bohloko re fetele ka ho yona hape re se ke be ra isia o tsebe ba habo ngwanenwa jalo ka kile ka hlalosa pejana hore ba ne ba lebeletse tse kgolo na sa le monyane haholo a ena le dilemo tse 3 bare le haeba modimo na re kadimme a ka re kadima ngwana dilemo tse 3 fela ha re ye bukeng ya Marena a bobedi Tsholo ke a botshelela temana ke a bohlano Marena ke a bobedi Tsholo ke a botshelela temana ke a bohlano ya re ha e mong wa bona a diha sefate tshepe ya selepe sa hae ya wela metsing a meketsa a re jo mongaka etswe ba se adimme tshepe ya selepe ya ba e wela metsing ya ba mothore jo ngaka selepe sena ene se sa rona re se kadimme ona le motho ya re kadimmeng sona o se bo hlaile bothata lapeng le leng ka Henemane tshepe ya selepe e wele e wetse metsing lelapa le nyahame lelapa le utlwile bohloko ba kgathetse ba imetswe boroko ha boyo ke kopa Henemane mono re ke re bale marenana a bobedi Tsholo ke a botshelela re qale temaneng ya botshelela monna wa modimo a re tshepe ena ya selepe e wetse kae se wetse kae ya re hobane eo a mo supise Elisha a rema thupa o
mamedi ho no ho kapua difate mona Elisha o rema thupa hona difateng mona tshepo e sale teng le ha sefate se ka rengwa Elisha o rema thupa o e agela hona teng a phahamisa selepe yaba uri si inule a otlolla letsoho a si inula bothata bona bo seng bo hlaile ka Henemane mo le wetseng teng re agela thupa ya sefapano yona re a tseba hore e tla le nyolla e tla le phahamisa e tla le kgothatsa e tla le fa tshepo e tla le fodisa e tla le bontsha tsela thupa ya sefapano ke tharollo ke matshediso ha o se o le tjena ke re ka ra etsang fela gore re agele thupa ya sefapano mo le wetseng teng e tla le phahamisa e tla le kgothatsa e tla le fa matshediso ka mora nakonyana dintho di tla boela setlwaeding di tla boela madulong tshepang Modimo le seke la tloha ho yena dulang ho yena mo rapeleng mo tshepeng ha ele mona ebile dilemo tse tharo fela dingwe dilemo tse tharo fela thupa ya sefapanong kgolkgotha e tla le thusa mamedi o tlatiana le rorisang hona jwale ha ke tswa mona lenanong lena la Thoriso ebile bohloko naneo lena mamedi ka jeno no se monate ka baka la dintho tse etsaetseng ka bo Henemane ka sala ka khotso hle modimo a khotso be le wena bekeng ena o fihlella re tiana le wena ka moqebelo bekeng e tlang ke tswa mona ka pina ya busi ke tla jara sefapano tla sejara sefapano sala ka khotso modimo ke